Ojú mi ráyọ̀, etí mi gbọ́rọ̀ ìyìn ayọ̀. Mo dárin fálára, mo dárin fàdèrò, èmi lára aláyọ̀, mo tún dá tọ̀rọ̀ ọgbọ́n àga. Bí n bá wá dá Tolúṣọlá, Olúfẹ́mi David, kò sí n tó burú. Torí lónìí lọ́jọ́ ìbí rẹ. Òkè òkúkú nílé bàbá tó bí ọlọ́mọ. Ọmọ Ọlọ́fin Àjàká, mo ní o gbéra ńlẹ̀ o dìde. Àtàndá o, àtàndá owó, àtàndá iyì, ẹni ọba ń kẹ́. Ọmọ Ọlọ́fin Àjàká, ọmọ pàtàkì àlejò. Ọmọ aródò òjòyè, mo níwọ̀ ni mo ń ké sí. Ọmọ adélé tejiteji, ọmọ òkèrìbìtì ní odó mi ó làlúwàjá. Ọmọ òkèrèkú, ọmọ olóró nígbó. Ọmọ ànáwọ́ mòrò lóbìnrin ń lọ. Ewékewé ilẹ̀ ránjẹ sanra, alálà nìyí o, ẹ̀yin lọmọ alálà ọ̀ládé. Alálà ní ọmọ ọlálà ọ̀lálẹ̀kẹ̀. Àlá tí bàbá yín lálànà ń kọ́. Ilé dádì owó, ilé dádì ọba ló tún fi pẹ̀ka lẹ̀kẹ̀. Ẹkú àmókègùn ni wọ́n ń kí wọn nílé àwọn bàbá tẹ̀yìn. Rere lójú owó rí o. Olúṣọlá Olúfẹ́mi David, ojú rẹ̀ ò ní ríbi láṣẹ Elédùmarè ọba. Lára aláyọ̀ ló ń wí pé àṣeyí ṣàmọ́dún o, àṣeyí ṣàmọ́dún kájọ ṣe. Ṣèmí sí ṣàmọ́dún.